Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus rau lub sij hawm ntawm no. Hnub no kuv coj peb los mus saib Nyab Laj cov pas dej tauv uas yog pas hluav taws xob lossis pas thwm diam. Hnub no yog lub thib ib uas peb los saib ua ke. Thiab tsis tas li ntawd kuv coj peb los mus saib toj roob hauv pes thiab saib tej nroj tsuag zoo nkauj rau yav tom ntej no es nej ua ke nrog kuv thiab peb mus saib seb yuav zoo li cas ua rau yav tom ntej no. Es thov caw nej sawv daws nrog kuv ua ke peb mus yom. Ntawm no yog ib tug dej uas tsis loj pes tsawg tab sis Nyab Laj kuj tauv ntau ntau lub thwm diam li, lub ntawm no twb yog lub thib ob lawm. Lawv khawb toj roob hauv pes siab siab li no thiab puab ob peb tshooj li no los rau hauv. Ntawm no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Lub no yog lub thib peb lawm. Lub thib peb no lawv tauv rau ib qho chaw uas muaj ntsis nqaim nqaim thiab ti ti li no, uas yog lawv tho qhov roob mus rau sab tim uas lub tsev dawb dawb me me sab tid rau tod lawm. Tim no yog ib lub zos Hmoob uas nyob puag pem toj siab. Ntawm no yog lub thib plaub uas yog lawv tauv lub pas thwm diam no. Hnub no kuv los txog ntawm no, kuj los ncaj rau lub sij hawm lawv tseem tab tom khawb kev txhub rau theem hauv uas txoj kev mus no thiab ces lawv tseem tab tom kaus li nej pom no. Kuv tseem yuav tau tos ib pliag lub sij hawm uas lawv tho tau kev rau thiab mam li tau mus na. Tam sim no ces kuv los nyob ntawm no tos txog lub sij hawm uas lawv tso tsheb mus. Kuv twb los dhau lub toj pob thib ib uas puag ta kuv tos lawm, ntawm no yog lub thib ob. Thaum kuv los txog no kuj muaj cov neeg coob coob thiab peb sawv daws los nyob ntawm no tos. Lub toj pob no nws pob loj kawg nkaus saum qaum kev los rau hauv thiab nws tseem tu hauv qab ke dua nram hav lawm thiab. Lawv thiaj li txo ob peb theem kom siab siab li nej pom no, kom txoj kev thiaj li tau dav rau tsheb mus. Zaum no lawv twb tso peb mus lawm. Tam sim no kuv tab tom tsav tsheb thiab kuv thaij duab li no, ces thov txim nej sawv daws thiab lub koob thaij no co co ua rau pom tsis zoo thiab nws tshee tshee tsis tshua zoo saib los sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv saib mus rau yav tom ntej thiab. Ntawm no ces puav leej yog lub toj pob uas loj loj pob txhub tag nrho li nej pom no ua rau tsheb tseem tab tom kho thiab cov neeg uas los tos los coob kawg nkaus li no. Tam sim no kuv los dhau ntu kev phem phem lawm thiab los rau ntu kev zoo lawm, tsis muaj toj pob ntxiv lawm ntu no rau tod. Ntawm no yog ib tug dej tsaws tsag uas tsaws tsag tau ntshiab si thiab zoo zoo nkauj es kuv muab thaij rau peb sawv daws saib ua chaw kaj siab ua ke ntawm no yom. Txoj kev no mus tag nrho rau tim lub dawm uas ob lub roob laug los ua ke qis qis hauv no yog txoj kev uas chaw hlo mus rau tom peb lub nroog. Kuv tab tom los mus tsev. Tej toj roob hauv pes uas nej pom no kuj zoo zoo nkauj thiab xis xis saib ua si kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no nws zoo nkauj kawg nkaus thiab nws siab kawg nkaus li cua nplawm ntws xwb. Ntawm no yog ib qho chaw uas siab siab thiab nyob rau puag pem laj xwb, tab sis txoj kev tsheb no kuj tshoom siab kawg nkaus tuaj rau pem no. Tim no yog ib co hav zoov thiab uas toj roob hauv pes siab siab xwb tab sis niam txiv pej xeem tseem tuaj ua liaj ua teb li nej pom tag los ntawd thiab. Qhov no yog ib tug dej uas tsaws tsag rau pem toj siab, nws zoo zoo nkauj li kuv muab thaij rau ntawm no peb saib. Tam sim no kuv nqis los mus ze rau nram peb lub nroog lawm. Ntawm no yog Nyab Laj lub pas thwm diam lossis pas hluav taws xob. Ntawm no yog ob lub hav los sib tshuam ua ke li nej pom no thiab dej kuj loj kawg nkaus li. Cia peb saib ze ze ua ke. Nyab Laj muab tauv qhuav kiag li no thiab lawv tso dej ntws mus rau sab laug uas nej pom kuv swb los nram no rau tim roob uas tod lawm. Lub nroog uas peb saib ntsoov tim no yog peb lub nroog Mwg Tes, tab sis kuv tsis rub los ze ze yom. Tag nrho cov teb uas peb pom no puav leej yog haiv neeg kwv txhoob ua. Tej ntawm no puav leej yog cov pej xeem li liaj teb tag nrho. Ib ncig no kuj yog ib thaj tsam uas dav dav thiab vam vam zoo nkauj kawg nkaus li uas nej pom no. Ntawm no yog tej liaj tej teb uas haiv neeg kwv txhoob ua. Cov no tsis yog peb Hmoob. Ntawm no yog lawv ib lub tsev uas teb chaws tuaj ua pub rau cov niam txiv pej xeem sawv daws, cov neeg pluag uas txom txom nyem tsis muaj peev xwm ua tau vaj tau tsev nyob. Sab rau tim no yog ntsia ntsoov los mus rau thaj tsam tim peb nyob lawm. Peb lub zos nyob rau puag pem uas cov huab dawb dawb uas nej pom sawv ib tauv ib tauv pem na, qhia rau peb sawv daws paub li ntawd. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, qhia rau nej sawv daws paub, Peb lub zos nyob rau puag pem uas lub roob uas siab siab kawg nkaus uas muaj ob tauv huab dawb dawb nej pom ntsia ntsoov puag tid na. Peb lub zos nyob deb kawg nkaus li tab sis toj roob hauv pes sib laug zoo nkauj kawg nkaus thiab zoo saib kawg nkaus li nej pom no. Peb nyob tau kaj siab kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tshwj xeeb nej cov nyob txawv teb chaws, zoo nkauj npaum no lauj. Ntawm no yog ib tug dej uas ntws pem Suav ciaj ciam av los mus rau nram Nyab Laj teb uas peb nyob no. Lub roob uas nej pom no yog ib lub roob uas muaj tsiaj qus thiab muaj nqaij coob kawg nkaus, lub roob nruab nrab siab siab uas nej pom no. Ntawm no yog tig mus rau pem hauv dej liab uas mus rau pem Suav ciaj ciam av. Ntawm no yog tus dej liab uas nrov npe nyob rau peb sab teb chaws no thiab los pem Suav ciaj ciam av los rau hauv Nyab Laj teb. Tus dej no Nyab Laj hu hais tias Xoo Dag. Tus dej no los kiag pem uas Suav ciaj ciam teb los qhov ntawm no rau pem thaj tsam li ntawm 80 mus rau 90 kilomev ces txog rau pem uas ciaj ciam Suav. Kuj muaj ib lub kiab uas nom tswv Nyab Laj thiab nom tswv Suav qheb rau pem, rau peb pej xeem sawv daws mus kav kiab ua ke thiab. Tej toj roob hauv pes nej pom no nws kuj sawv tau zoo nkauj thiab kuj xis nyob kawg nkaus li nej pom no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog ib cov teb uas pej xeem muab cog ntoo rau hauv. Cov ntoo no yog teb chaws muab tuaj rau pej xeem cog thiab tom qab ntawd yog yuav muab sau mus muag rau hauv tuam txhab kooj tij. Tsis paub tias peb cov uas nyob rau teb chaws vam meej thiab nej cov nyob txawv teb chaws puas muaj hom ntoo no cog. Hom ntoo no peb Hmoob hu ua ntoo rau txig uas nyob rau teb chaws toj siab. Nws zoo nkaus li nej pom ntawm no, cov ntoo no yog koj muab los noj lawm koj yuav hnov tau hais tias nws qab qab zib thiab nws ntsim ntsim ua ke. Muaj coob leej neeg nyiam noj cov ntoo no kawg nkaus thiab. Ntawm no yog ib tug dej, tus dej no muaj lub npe hu tias dej Dawb. Ua ntej thaum Nyab Laj tsis tau tauv lawv lub pas thwm diam loj nyob rau hauv tus dej liab uas puag ta peb saib ntawd, Nyab Laj tau tuaj yawm cov xuab zeb hauv tus dej no los mus ua tsev rau tej pej xeem sawv daws nyob. Tus dej no yog ib tug dej uas muaj xuab zeb zoo kawg nkaus li uas muaj txiaj ntsig rau sawv daws tej vaj tej tsev. Puav leej yog yawm tus dej no cov xuab zeb los ua tsev kawg nkaus xwb. Nws ntws mus tshuam rau tus dej loj uas yog tus dej liab puag ta peb saib nyob rau tom no. Ho ntawm tus dej loj no ces cov xuab zeb tsis zoo ua vaj ua tsev li tus dej me uas peb saib ntawm no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj peb rov qab los saib ib lwm peb lub zos ze ze ua ke. Cov uas nej pom pem no yog peb cov tsev hauv peb lub zos. Tag nrho cov teb uas nej pom ntsuab vog ntau ntau pawg lug no, puav leej yog peb lub zos niam txiv pej xeem tej kev khwv noj khwv haus thiab tej liaj tej teb. Txij li ntawm cov ciam uas dub zog no mus rau pem uas tsis muaj ib thaj teb li lawm yog nom tswv txwv hav zoov tag nrho thiab tsis pub pej xeem leej twg txiav lossis rhuav li. Tag nrho tej uas nej pom no puav leej yog teb tag nrho xwb vim tias thaj chaw peb nyob no tsis muaj dej ua liaj. Ntawm no yog tus dej liab uas puag ta peb saib ntsoov los pem Suav ciaj ciam teb los rau nram Nyab Laj teb. Tam sim no yog kuv sawv saum tus choj uas tab tom hla kiag tuaj los mus rau tim peb lub zos, thiab kuv thaij tus dej no yav pem qaum teb los rau qab teb rau peb saib li no. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, kuv zaj video tsuas los xaus li no lawm xwb. Thov kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es thov nej ho mus pab txhawb nqa kuv thiab ho soj qab kuv cov video tshiab, es peb mam li sib ntsib dua lwm daim video tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.